o kau fefe ni ringi kai au son. O mawalunga re kai au ko wa fio mai. You guys come into 49er territory. God is good. And all the time. Le leile tua. I te mi uma. Watu le lima whatalo fole pa ia le au malanga. Pa ia le ainga whaiaunga. Pa ia alo ma whanau le atunu. Ai me sei fo ila aunga maulunga I ta funa. Whaftai wo tō wā whea le. Le nei ai. Suatu le mamalu lau whainga luenga I whaife au ma o au mo lato au ainga. Le pa ia fo ile kale sia lana fionga le teitai fono ma le lau lau a fono. Tai nane foi le fonga foi te maloi ai li tai au mala ainga ti akono. Le lo ma ave fio le tatu ngaluenga I le Etena Fou nei. Ia matu te whatalo fatu. O te whatalo fatu foi lo tom ia mo lo tom malu. Samoa lo whafonga ma tapo ia le whamoimoi lunga le upenga te whailangi. O le asu o whaia le tua. Ina ia tatu fia ma oli ai. In the words of the psalmist, this is the day that he has made, that we all rejoice and be glad in it. Yeah, I think it's fitting for a moment like this. We share God's love between one another. We turn to the right, turn to the left, go everyone and tell them that God loves you, and so do I. God is good. And all the time. Lelele tua. Te mi uma. God is awesome. Let's tell everybody. Worship.
worship. O mai se tātou tāpua i atu i le tua te mā le alo ma le anganga pa ia. I o tō oli oli. I o tō oli oli i le li i le au noa, au te toi whai atu. I o tō oli oli. I e ilola o tō wanga malu. I tangata uma, a wawa lata mai le li. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Let us all pray together. Rejoice is a reaction initiated by the impact of a moment shaking the soul. We rejoice for the unconditional love that has impacted our lives tremendously. Forever grateful for the gift of life. Holy Spirit, our provider, tend to our needs as we place worship to Thee. In Jesus, our sovereign Lord, we pray. Oli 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 e a fuafua mai le loto to ia I le alofa faasoa o lauafio. E peo na taia Paulo I le ala a tamaseko. E whapena se longona le nei tai au. Wa alanga ai mai le fatu ele I le anganga vivi ma le faamalo. I lau whaitau ola I le malosi o lau whanau. Anganga pa I ai lo mātou to mangsili. A fio ma tapoe o mātou loto ina ia mausali I lau a fio lo mātou faamoimoe. Tumau le viinga lau a fio nei se I o I le faavavau. Faavavau lava. Amene ma amene. Malo le toa, malo le tau. Tau muli muli lava I lo tau whainga malanga. O lo tau whaia ea, o le manu malo foi lea, o le atunu. Le tau tu aitau na umai foi o le whanua o le Etena Fou. O tau ta mama tina ia, na tāpua ia la o tau wha moe moe. O na visili ai lea, wha mato so o tau malo sina o tau manu malo ai. Whaamata o so tau wanga wa ama se le lei. O le ana manui ai le wha moe moe le vai aso mawai. O le tali le whai whiau. O le alofo le tuana mafu ai. It's all God, people. And it is only God that we became victorious. But it's always not about victory too as well. Just having life is good enough. O le watatu whailoai. Sa ngā I lumonu. O le viinga la e tauna ave I le tua au fai pese, a se viinga mo le tua tātu ala langa whaatasi, tātu pepese whaatasi, a wale nei awano ua maua.
Ia ai le kumfaya se kala ni ka hao kulai. Fa kulou pa ia le malu le li. Ia ka ko mafuka ni ka fo e se foi vai ngai Etena Fou. O ko pa ia malu la le o ia se kala. Su mai ole. Sengo fai aonga male au malanga malu. Ia mese le ngi ka pa ia manga ku le o ka ko malu falo le kua. Wa o ia o le aso male ku lau. Kulou. Masangi nga fai lau kala le pia o kulu mai ngai. Ia sili fai kemi ngai o lewa su mai le au. Good morning, church. Good morning, church. Good morning. Ia tafuna au Samoa le tula au shark malai se I fai la pe sa o tafuna ni tai au. God is good. All the time. God is coming. Yeah. Leo sa ungi le au ka kou ni. Mai lot fa le. Yeah, amen. God is coming. Amen. Kalinga ngi ka au. Le ava mani minga ka wai. Yeah, fa leo le kulanga wa sisinga ki a Kongo. Penga masangi ai le asio le tatunu loto. Ia langa leo le tua lo mawalunga pele al masina sunga toina mat faltua. Pa ia lau fai ngā luenga sunga I fai au ma wa faltua. Ta mama tina matua lava yalo mafanau ni sole kalisia o le fai on tato mafuta. Fe ngai mga aluenga ia fa tautolia foi tua ia ainga ona le lava le Malosi le tino. Au le neta eo mawalunga le vingo le tua ia le neta eo le afio mai matala mai au tato si taulanga I lumo le tua. Fa taifo le tua mawale avanoa tato mafuta ai ia male tato au mai tafuna. Tato si taulanga I le tua. Manuia le nei aso mal faamaoni mal faaloalo faafetai. Faamalo, wa foi ngā luenga le ainga ti akono. O leo foi wa tatu whaalongolongi I lona manino. Le alofo le tua, le alofo faawau, le alofo faavavau. Au le alofa foi leo wa tatu mata psanga I ai le nitai au. Le ana mau e le fionga ti akono taitai. O matu langona la vaia. Ai o mai. I just want you guys all to sit there in the presence of God and just think about how good God's love is for you today, right now. Tofuru tangata male anganga vivi ima le faamaloa e le tua, ona faapea I le o selangola. O lo wavanoa le maleri. Ta pena I se anganga faamalo malo anganga faafetai I le tua. O wau maulunga, wa mawai. Mo wata masuasua o tatu ipu le faamaliaina I lana pule faasoa. Tatu faamaulalo I lo mo le tua, I le anganga o le tatalo. O vasa mamaila wa le mafaitawina. O a mātou wha moe moe mafuafuanga o nao ni manatu lafo vale. A mata mai le lau ele ma mātou whanua e pele ia nganga maloto. Ai le ua whaita po inga inu ese. O mātou whewhewa ai le tua I ana o to oto ai le maliu male oti. E lama tia ai lo mātou wha moe moe. Ai wha auta ia le mātou ngō fio le ni tai au. Wa mātou wheo fōwha I lumau nu. Wa mātou whaipe senga le tua I la wafio. A wā le moni ma le faamaoni o lo wanga le lei. O leo wa taula manuia mai ai la mātou whai ngā malanga. A mātou whai taula ia I le alofa. A o lau pule whaasoifua. I le lava le neitu la ama le aso. E mātou sulaina whaamatala atu. Le alofa matua winga esi. Ai wa e sila mai le tua I finangalo maloto o ta ele ai la mātou whaamoe moe.
malalanga atua ila mātua nganga whaaftai ila wafio le ni tai au. Whaaftai le whaasilinga malosi, whaaftai le anganga le tu o Samoa, malolo fe au mga luenga sa ili le fale, ulu fale iai. Lo maota e faavaivai ia mātou tāpua ia, ma whaafo i atu le viinga i ate oe malo sitini ese. Waina ilu, waina manatu, o fōlinga i o le tai au. Ia e leri e, o au ngā luenga o fōfungia lea. E le ofisiringia, au le mauti noe le tangata, o oe to tasi o mafua i le aso ma le aso. Whaaftai le vai aso o maumali atu, i ana fatu ainga sa whea ngai ma tau ave, e leo whainga o fia le tau singa le soifua ma leo la. Pulpula la ngoto le soifua le totele o matua ta mam tina, ai leo whata mana le tua i le vatu unonofo ma la wafio. Leo lo setu mai, le anganga ina ia si tauranga i ate oe, le vaf so tai e ona papore ai o mātou tangata ia tausia malona whaitete. Whaaftai le tua wa mātalia wha moe moe o alo ma whanau. Wai uman manuia le uruai vai aso le tua i tonu o potu aonga. A o lau tau a au ina le tua le malosi. O lau e kāne sia i whaau mga luenga pe na masani ai. Mātou pepese ma alalanga le tua i ovi inga e le au noa. E o ilava lo ufitia i mātou i le au pauliuli. Ono o le malanga le maliu ma le oti. O e whaamana vaina ngā luenga stasio mātou tina mātua. Ai pese alanga le loto ma le fatu. Wasa ono oli ai o mātou loto. A wā o le whaituto o lava lea i lo malo e whaavavau. Whaaftai lo na soifuata o au ngā ina. I te tonu o whale ma ainga. E o fo i lava i le mafutanga o lau e kālesia. O lau tau singa i le tino, le mafau ma le anganga, i a le ie, e le mawhai na mātou ngofo ngungu ai, a ia whai lea mauvi inga, e peo na molia i le nei tai au. Fo mai o au fionga le i o le taitai ala lea, e whaatonu ma oa i ai mātou, ia mātou popoto ai matau si le tua o lo amio tonu. Wa o lawa i ngā luenga o le anganga pa ia te le o tuta mana i o whaiva. E arata ngata le tua, maana vaivainga. Ai te leo ina i mātou le tua, ia i lau musunga ia le anganga pa ia o lau fio. E te amai e lava lau file muina ia toa file mu ai le tua. O atu ngalunga ma beve singa o le lalorangi. Ona mātou mautino hai lea. E te le tau mamau pe tu la fo ia i mātou i le ala. O lea lava na o le sātau, na faamaoni ai le tu o lo walofa faamaoni mo i mātou. O lea lava na e faamafola mai o au, a o ia sāvalia alo le polonga, alo le pangta, le na tau lava i le oti, ina moe le tunga mau. A o lou wha moe moe. Le ie wha wawau i lo walo pele, le wha moe moe o le tangata. Mai wa o lawa i le ngutu o le tunga mau le mawhaina tau whiano na sisiri ese, o le na toi tū manu malo. O le manu malo le o lo tau la iai le wha moe moe ola o le tangata, a o au to waa le tue le nei lalo langi, o mātou nofo wha taritali ma tā pena. Le aso e toi te liwa tuai la mātou whai ngā malanga. O le nei tai au ma le mātou te tālo le tua. O alo ma whanau ia. O mea sina i o le atunu. Mea sina i o mātua. O fatu i o a whiaanga le tua. E o fo inu. O le ngato le lumanai. A o le mauti noa le tua. Ia ngā sesima ta pena ina i le aso. Ine ia mautu a mātou tai au. Whaamanuia. Le lātou wā whea eu i lava o whaangatama. Ai o ala lilo ia na ta pena i lau fio. Ine ia mātou wheilo ai, mafuta i le nei vaitau. Leo ina le malae.
E o foi tama whanau le nei e kane sia o whea lava ta longa, whaanga tamolo o alu le latu malosi. I atangia o le atalii ma le awhine o lau fio. Ia pulea le amio, le o le finau le malo. Ai la ngona le soifua o lo pulea ia Yesu Keriso. Au la mātou tatalo le tua, ia malu pui puia i lato. O fufuanga la wainga whai aonga me malu le aonga. Ia tau laulo na wha moe moe. Ai mātou wheo fofua i lo malawa fio. Molona wha ngā salonga. Talo le molimau i le neitahe au. O lo malo loina. Ai mana tua pea ma le alofa i lato lo finau i aiga. E iei fale wha pitoa le tua lo wha otoli ai o lato ngasi. O talawai i aso uma mateimi. Ia leo ina le tua lo lato lufafo ma le toe foi mai. Wa matalia le nei vai aso. Au mai alo pa ia, au mai alo walo wha, au mai alo manuia. Ina ia saunga le muai le folanga o lau whanau. Le lalo langi, le fili mana au. Wha le tua langona. Wha le tua o mātou manatu. Au mai alo file mu. Se i wha nofo whea lo whani ai mātou ma. Le wha sau sili mo mātou langona wha mau le runga. E le mautua i se maftanga. E le tua i se fale. E le atoa i fo i se ainga. Ai alo whangia le tua. Au mai a o aunga Keriso. Se i tue wha aofi wha vaa i o mātou loto mo mātou manatu. Mātou manatua le faavaivai me le faanonoa. I eilo file mu le tua. O lau faamaisenga. E faamatala loto. O le oti le o le toe upu lea Keriso. A o le ola e faavaivai. E maua i ate ia. Sau stemi mātou saili o le afo i se forfolanga o la upu. Faunga le vaivai. Faunga le faatauwa o la watili. I au wala atu se ta iala. A wale nei vai asomolo na ngā salonga. O le toe mana o le tua, mātou i foto ele. Tuli vai le sātau. Le sātau o le mātanga ana tau wailo walo pele o Yesu. Aina awala mai nā le tua. Le sina mai o lona toto. A o le tino na nuti momoia. Na awala mai nā. Le tai au fau, ma le tai au wāfua. To tomo i mātou le salamo. Ia mātou nofo salamo ai le ie. E tau fetuli ma le anganga maulalo. I le arofo la wafio wa ea i le polonga. God, we praise you and we give you glory for everything that you have done. But we humbly ask that you rain upon us, everybody sitting and reciting in your sanctuary at this hour of worship, your blessings. Open up the doors of heaven and rain upon us, oh God. Utilize your people, utilize your community for your kingdom and for your purpose. We come with our shortfalls and our shortcomings. We come before you with our failures and our flaws. Not only we ask for the forgiving, redemptive blood of Jesus Christ, but let us return back to you. For it is you that makes us whole. Let every generation, both old and young, never forget the source of life is from you, O God. O amatu tatalo ia, faatasi e tatalo le leoa, I loto mo finangalo, ai avatu le swafo Yesu Keriso, I le loto ma le anganga fa maulalo. Le tua whaafutai. Amene. Tātou toi pese, I le pese o saunia le tātou au whai pese o le viinga ia te ia.
O le taiala e tusai fo i man ngā luenga o le tusi whaite waso. Le alo tātou iei le whengainga fau le tusi a le Timoteo. Tusi na whenga iei le kāle sia i Efeso si le silane. Timoteo mō mua no na mata upu e whā. A mata mai le tā whaitau mai le whai upu e fitu. Se i o atu le se funu maleono. Timoteo mō mua le mata upu e whā. Whai upu e fitu se i o atu le se funu maleono. 1 Timothy chapter 4, verses 7 to 16. Sulu, you have it up there on the screens? Yeah. O leo mai te watu o mai le au lele a mai antu spaia. I o tau wheo ai ma malanga ma o tau tu spaia. A wā le faavaivai le nā o le ola. Ai mesi o le soi fua tupu wae o le tama ma le tini Samoa. Ai whaafonga mai a. Ia fionga pa ia o le tātu Atua. We will be reading it from our Samoan translation. O le tala leanga o le vavau a whiwhine vale matua. I alo ese ai. Ai e faamasani le amio Atua. E moni lava le upu, e tatau foi ona matua talia. Ia e matua fai atu na mea, ma e o atuai. Ie whaasanga i le whaitau atu o tuspaia. Male a poapoa i atu, male a o atu, se ia o atu. Ie mawhauwhau i e mea. Ie faamasani ai. Ine e iloa ai e tangata uma lo walu i numa. The scripture for today says that to train yourself to be godly. For physical training is some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. This is trustworthy truth, trustworthy saying that deserves full acceptance. And for this we labor and strive that we have put our hope in the living God, who is the Savior of all men, and especially of those who believe. I command and teach these things. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in life, in faith, in love, and in purity. Until I come, devote yourself to the public reading of scriptures, to preaching, and to teaching. Do not neglect your gift, which was given you through the prophetic message of the elders. God's words, not ours. That he utilized the apostle Paul to share upon his spiritual son Timothy. O le tatalo ia mai le anganga o ao le tua. Au mai le whaunga o le tua ina ia. Maua ilo o tō sile fia. Maua se mana malamaanga. Ai maulunga I peso na viinga. I'm not a good motivational speaker. I wasn't planning on you guys to be here today because my message has nothing to do with football. But God has ways to connect things. Because you weren't here by accident, but rather you were purposely placed here
for a perfect moment such as these. O le ngaluenga o le ni tai hau. Ia whaunga ina pēle tusi whaitau aso. O lo ta iala ina ele wha moe moe la u whaitau tusi pa ia umma o le larolangi. O le lo tala no mai aile, le atali I wha le anganga a Paulo. For mai Timoteo, nei upo ia o le tai hau. O le tualano a Paulo I lo nā tali for mai ia e faamasani. Ia e faamasani I le amio Atua. I'm pretty sure you guys heard that many times before from your parents. Let us live godly lives. Ia masani I anga fa le tua anga fa Keriso, ia tatu amio e peo Keriso. For mai e aogā foi le faamasani I la le tino. A o le amio tua e aogā mo me umalava. O le mea lo iai wa folfolina mai le lale o langa nei Atua ma le atali. Says train yourself to be godly. Yes, for physical training is of some value. But godliness has value for all things, not only the present time, but time to come too as well. For mai le manulauti, e Tatau le Faʻaaloalogia I le Galue Malosi. Hard work deserves respect. How many hard workers do we have in the Tafuna team? How many of you guys go the extra mile during practice? How many of you kids that the coaches and everybody else can see and stand out on the field because of your determination? For Maile Manuauti, hard work deserves respect. Respect. Faʻaaloalogia. Oli si le mata upu matua mafia fia tele lava. Awa e fia faʻaaloalogia o matangata. They all want to be somebody. They all want to be recognized. They all want to be respected. But let me just share with you that because respect is not something freely given, but rather it's something that is earned. Paulo, o leana to o easi e teipe maluse. Ai o atulo Paulo I o Efeso sanga I foi ma molimau ola. Fa tatau lai tau le lea. Le tau le lea we're talking about his character le amio. Na mana toi lor toi no Paulo. A mai la Timoteo e alwe fighting out wenga lea. It was a time o lo tau sa ili aile. Good leaders. Le vai tau wanga ngasi aile sa ilingo ni tangata faamaoni a wale ngan wenga talai. Umativa le tua ini au whainga nuenga toa loto. Strong leaders. E whaawau le whaalau teleina ma whaasalalawino le tala le leia Iesu Keriso. Inu ese. Efeso. Le ai wa whaatumulia I aua onga sese. O le matau pula leo le tusi e peo na tātou whaitawina. O lo whaamanino atuai le manatu o wa faavaivai a ai tangata whau leanga. Ini e ilo ele tulanga moni e faasino I le amio Atua, godliness. Ma le loto malie. Ini e sila fia le leiai. E leo si inati na tō mo le tangata soifua le pale ai I le manuia. Au le mea na foa ai mai le tua. E pei lavo le tali whaitau astroino I yopu. Ilona tualalo le tinao le ainga fo mai ana toina. Se no sau le lava. O te toe fo'i lava, ma loo le lava. Yo e le mawhai ona e avea. Na ta avea me o fo'i na maia I ta ua, a wa e leo ni a ta mea. Au mea wa maua. Ia whao ngā te tau ma leola, ini ia solonga maalie, le lei, malona fi le mu. Le tu alalo la o le ni tai au. O lo a o mai e tātou. Ni a tātou I lofa o ngā tatau me alofa. Fa o ngā tatau me alofa, ua fo ina mai e le tua, mo le tātou ola. O mea ua fo ina mai. Fa o ngā tatau. Tali se paia ma le anganga fia. Pe titi pe tele, it's okay people. Ai talia ma le loto malie.
A wā leo fo ina mai le tua mo I tātou. Ina ia tātou whaunga ina ma le tonu. Let's go back to our passage. On sa'i mai, because this is a very beautiful story. We have a picture of a father and a son. Whaamalosi mane whauwhautua Paulo I lona tali'i o Timoteo. I ala e whaalelei e ngā ruenga I Efeso. Tala noa Paulo I a Timoteo I ala e whaalelei ai o lona leadership, lona soifua whaataitai le kalesia. Timoteo pe ono tātou I loa le soa le a Paulo I le ngā ruenga. Ma sani le lei Paulo I le tama le a Timoteo I lona tupu ae. E o lava inu avea matangata matua ma ua whaatuatua ina mo le tala le lei. Efeso was very prominent back then. Se kane sie ta ua tele le so solo ane o le tala le lei. Ma le whaalau tele ina o le tala le lei. Tasio mea ta ua le nei vai tau le amatanga o le lotu. O le tu lai mai o le sailinga o ni taitai le lei. Lato te taitai ina le kane sia. Good leadership was critical for the growth of the church way back in the beginning. Not only for the growth physically, but most importantly, their growth spiritually. O le vaenga la leo le tusi le pe na tātou whaitawina. O le whautuanga a Paulo, I le avea ai o Timoteo, ma le good leader, taitai le lei. Ma ni noa upu a Paulo, e le ai lava sisi a wala e avea I le tangata ma se taitai le lei, I le ekalesia, na o le ola ina o le finangano le tua. There is no other way of becoming a good teacher than for that person to live the will of God. Whautuanga mo mua a Paulo I a Timoteo. Ma I le amio. O ne tu whanua to wa amio nungan malai. Because go tau tau. E le tau lo to wa inga tau le Samoa. I pulea le amio. Character. Paul speaks about character because it's very important. See, whether you play on a football field, whether you go and extend your education to higher education and learning, character. It all starts with character. It all starts with attitude, worth ethics. It starts with his deeds and his actions. O mea ia, na pinpoint. O mea na pinpoint e Paulo. For mai, o le amio e pito sili o na taua, o le faavaivai I le tua. You can be the greatest football player, but if you don't have a good attitude, a good character, e ke fua moa, tu lau lava le upumalo na whaungaina. You won't go far in life. But Paul's telling his spiritual son, va'ailo character, va'ailo tangata, you're being faavaivai le tua. If you don't know it, it's okay. Get used to it. Practice until you make it perfect. It's beautiful, yes, but being godly takes you ways. Train yourself. Train yourself to be godly. O Paulo, he speaks about the language of track and field, running, long distance, marathon, because Paul believes that the work of God is not a sprint, but rather it's a long, long distance running and marathon. Whaunga le analogy o le kolengi. O le ator tangata e whaamalostino. Tangata e koleni. Fit. Exercise when we can be fit. Ia malosi le tino fa pe foi le anga o tangata. E malosi la pe faamasani I le amio tua. O le faamasani. It's nothing that grows on a tree or something that we're born with. O le faamasani o se mea fai pea. It's okay if we fail the first day. It's okay. But we got to be continuous and be, we got to be honest with ourselves. It doesn't happen overnight,
But it comes to pass over vigorous training and practices. To be physically, bodily, you have to train and exercise yourself daily. I'm pretty sure you guys understand. Fapenala la amio tua. I faamasani la amio tua. Olona winga ia ngalue I le amio. You could be the best looking guy out there in the field or the girl out there. But le ase la le pito sililo na matongo fie. Ia ilona ma amio. One must work hard at it. Ia faifai pea se io o ina masani o na le to te a se ai le maia. Fa mai la Paulo faamalosi. Galue Malosi. Faamasani la amio tua. You can be a good leader by simply living a godly life. By living a godly life, people will follow you. People will look up to you. And people will respect you. Like I said in the beginning, respect is earned. It's not freely given, but it's something that you have to earn over time. Ona amaya I leo Paulo le nganga. Timoteo le amata ya Efeso. Timoteo le amata yo woia lo to sotai. Timoteo, it begins with you. E amata ya te oe. It begins with you. Ona muli atu ai leo tangata ya te oe. Timoteo ia tai tama le amio le tua. Ia muli ai tangata ya te oe. O le tai elena o le tu ma fasino pe fatonu. Ai fumai o le amio ma le fatino. Hear me out, people, because they say le tau o le melea. O le tai elena o le tu fasino fatonu. A o le amio ma le fatino. The most effective way to lead is for us to lead by example. For my Paulo, wow, le mea lava lea tātou te ngā lue ma finafinau wai. Whautuanga Paulo ya Timoteo, au le fiunga o fie. Ai e ngalue ma le finau. Finau ma le whamoimoe I le tua. For my Paulo I e matua whai atuana mea uma wa oinai oe. Au le ino se tasi I lo tau le lea. Tupulanga au nei tau valeo to matua a inga matato uma I lo talavou. Make something of your youth. Iau ngalo talavou. Va ailo wa mio e tau le lei ai le fa moe. Fa ngalo talavou wa a ho ina matua. Ona tatu le toi mawai lea. Ia ona fa pe atu ai leo Paulo. Ia matua fa sanga atu le faitau atu tu spaia. Fasanga e faitau tu spaia ma le apo po ia tu ma le o atu. O nei fatalele I mea lofo tu inatu ia te oe. Fatino le ngaluenga de to fia I tato. A fai o lo valoino le o atu lo tu spaia Timoteo I e fai o malo faamaoni. Fa ngā mea lofo o tō mai le tua. O te masar salu I le tofiina o oe. Do not ever doubt your calling. O le distribution mo le vala aua le tua. E lev siringia. Even to now He's calling us. But you and I, we have to do our part too as well. O le charge, don't take lightly of God's distribution upon our lives. Don't either take it for granted God's calling over our lives. For mai upo Paulo, I e mafau fau le lei mea ia. I e faamasani ni e loa I tangata o lo walu I luma. Let me stay here for a little bit, because this is another good point mo tātou malava. Mana I tele upu ia o le tātou passage, ia walu I luma. Talking about progress. O le winga o le tangata Galue. Tangata e tamu whai ina ia walu I luma. Tangata e nau ia wha le lei a tili lo na ola. Tangata e le wha malia ina lo na manafau whau malo na manatu I le meolo iai neile soifua ma le ola, but always try to look for ways to better himself or herself. In this part of the passage, may your life show progress
in everything that you do. Do not be content nor complacent in life, but rather strive forth, always searching for avenues and ways to better ourselves. O le tangata Galue, for mai o le tangata foi e loto maulalo. Me uma i tele no ai Paulo e lo natali. Le faso mai foi Paulo mo o ma. Loto maulalo. Ia tātou e whi mau mawai. Maulalo neo ta ea waia mairunga. But he's talking about consistency. Whamatala e Paulo le loto maulalo. Mai o le tangata I loa no vaivainga. O le tau mwhai ai lea e whaaleleia. O le mafuanga lea Galue ai. Galue ine I whaaleleia lo na tangata. That's what he's referring to in the passage there I loto maulalo. Stasi lea wingo le taitai lelei. Awa I leila wasisi o I tātou e ato toa. Au tangata I tau mawhai e la ngona lo na whatau wa na titalia ina lo na le lava. Mangalue ine I alualu I luma. Fo mai o le taitai lea e whaalalongi e tangata. That is someone who is respected. Tu alala o Paulo. Ya Timoteo. Son, you will be respected. E whaalongo foi tangata I atu e. Pea e loto maulalo. Ma taitai e ala I le Galue Malosi. Fautuanga Paulo. Fo me ia. I o whaatasi upu mga luenga. Balance lono tala noa I vasulin te. Mai whaalongo tangata I atu oe pea whai e. Saula oe taula mua oe. Ia tautala o ngā luenga na ilo upu au la unga na te forfolai. Ia, o la afa uma le tatu la unga. Fa solo le afa lona lua le tatu tusi faitau. Ia upu e tolu. I just want to bring it up because it's a lona taua for our spiritual growth. Leo le upu leo le matua o le naunau. Ia ma le whaasanga. O upu e whaasino le unai o le ola Galue. Fo mai ia olaina le amio olaina le amio tua. Ai e leo le mana o e amio tua. Tangata ai ese me te olai. Fo mai e a faise mea ia matua fai. A faise mea ia matua nau ina ia fai me matua whaasanga lava iai. O Paulo pe ona tātou I loa le tala I tamaseko. That was his turning point. We all have our roads of Damascus. There's a time of life when we have our turning points. But it was from that turning point he never turned back. Lewa ia le Paulo whaafawina lea. Ia le Paulo tu alalo le ilo nā tali I whaaleanganga. O ana popo inga whaatamai ilo nā tali o Timoteo. I alo le manuia. Manuia ila ngā luenga taitai. Manuia I fo ila na ekalesia. E a mata ia te ia o na whaaloalogia ai lea o ia. No manatu ai leo le wheau lea mo oe maa. Le whaasoa leo le tala le lei mo I tātou. I'll say, Louis foi must a challenge for all of us who are leaders. We're all leaders. We are all leaders in the house of God. Yo tātou walawina ese ma mea o lo tātou ngā lulu e ai. We are all leaders, people. But I want to use the route that Paul used. It starts from home. E a mata mo mua I ate oe. For mai e a mata I lo fale, e a mata I lo ainga. E a mata I lo ngā luenga, e o mai lava I tonu le potonga le kalesia. A tonu foi o se avanoa lea. A vatu ai se tala ma se langona. Tu sai foi ma le manatu au tu le nita au. Ilo o to soifua vala awina. Ilo o to soifua ngā le nue. Nofu a matinama mai tau I le ngā luenga malona wha ngā solonga. Ngona lava le nganga vivi I mar wha maloa e le tua. Malo ngā lulue. Malo tau tua. Whaaftai lo o to sao tāua. Lo o tau taita ina tā ua I te tonu wale ngata I o tau ainga mawhale.
So se tafo le soi fua ma le ola. Ma lo ngā lulue. Ma lo fai o le faiva. Nei me ane le faʻaaloalogia ma le amana ia ina o tou e le lalolangi ma le tangata. Ai na ona o so atu whapea. E le pua o le silifanga le tua i lo tou soifua ngā lulue. Le tātou wala wina. Le tātou wala wina lea e maua i le ola ma maua i le malosi. Tātou ngā lulue. Nei te iwa sau le po na malolo ai lea na whaileole na whaatino se ngā luenga. O apopo inga Paulo ia Timoteo. O apopo inga fo ia mo oe maa. E winga i le ola ngā lue. Le ngato le ngā lue i le tino. Ai peo na whaautu wa i le amio, the godliness. Whamai faamasani le amio atua. O le ki atoa leo le ola le tangata godliness. Ko lengi lo o tō amio. E peo na ko lengi lo tino, whape nā fo ina tātou ko lengi o le tā amio. O lau taita inga le nā. O tātou umalava o taitai. We are all leaders. O taitai e le nā o se tō whinga. Po se whalanginga. A o leo langa. O leo langa e o lai. It's how you live your life. O le whaima taita inga le lei. That is how you lead. By being a good example. By leading the people to God. Whao ngā te tau lo tātou malosi tupulanga. Whao ngā te tau lo o tō malosi. O nei tau valeina. O nei tau valeina. O la o tō teimi o lo tau la vau ai. Ai ia whaise au ngā. Ia whaise au ngā mo le tua. Whaise au ngā mo lo wainga. Ia whaise au ngā mo lo watinu. Whao ngā te tau lo tātou malosi. Ngā lurue au maua le malosi. Ngā lue manu o au. O wā peo no whai atu a o mai le tau a fiafi. O na tātou malolo ai lea. Maulalo le loto. Ia maulalo le amio be humble. Ine I alu alu ai luma. O lau amio. Always self-improve. Always self-improve. O le ola ngalue lava ia, there was no better teacher for it. O lena te pena lava Yesu. He didn't look at his qualifications, but he looked through the lens of love. Na whaia lava malo na atua. Ina ia sao mai oe, o la ia. Whamai leo nga lue lava leo le tua ala ia Yesu na pai lava I le sa tauro. Ua le whaitauina le matui ma le whaingatao le sa tauro. Aua, sila alofa mai. Ina ia ola oe ola. Le ola nga lue. It was a lifestyle. Ina ia ola ilis. A maia lo soifua. A maia foi la ola. Ina ia la vea e se soifua o seisi. Ono le swafo le tua. Amene. Tātou pese, I le pese, o saunia le tātou au fai pese.
E tuli lava le tu i le sapati ne ia yeisa o ngā o lau whanau. O le sile vaenga o le soifua ofo ma le tautua i lau fio. Tama, o mātou whaitauranga, ma le mautinoa, ina ia o ngā mo lau ngā luenga. O mātou whaitauranga, ma le mautinoa, a wā mātou i loa i le fsiringi o mātou manuia. O lau tauranga o ta pena ma saunia e lau whanau. E o ina titi ma whatau vaa le tua, ai mātou ofu atu mo mātou tangata. E te pule au ai, ini ane ne ai, ma ia o ngā ai le tua wār whalau te leina o lau finangano. Whapa ia, ai whamanuia maanga le leia i lātou ua saunia, ono Yesu. Amene. Talofa. Ia ele i fua langa si whamkalanga. Kula i nge yaso. I nganga vii ma le whātai le tua. Ia leua. Moli. Sanga molia i le tua. E mese le upfolfola le ne yaso. Nea fio mai ma le tala mai au. Pa ia o Samoa tupu mai. Tai nane lau whainga luenga pa ia le tua. Ale whawhonganga fwia Samoa i nungu le pēu lea. Maua i pēu le so tainga. Ia e ala le tātou tapo inga. Vi ia langa leo le tua. Ai tasi ala usili le au le asona. Tō fia Raiders iei. Wa o koa. Se i limo le Raiders lei. Kasi ar koa. Ko lua koa. Mela ia ka o koa. Warriors mo ia ka mai. Ole ngurungei. Ole ngurung makaivi. Ako ko whafonga le sa unga sunga toin. E ngai maulunga maloa kulau. Ko inga whaiva. Nala leng sa unga toin ole ngungi whaiva. Ngurungei makaivi. Kamalea makamba. A umar ka sa unga unga i luo. La whike o kusi o luo. Lela vilin makaivi e mingluo ke o kusi. A mai mungluo se vai fou. Mungluo pulou fou. Ya le ko ko English ready le ko fa ko lima fa kai vi yeleli manga ko le se lilia le kapo inga makua a mesele ku ya ko msi mai mal faiva a wane lu manga fa kai le ku wa mawale ka ko mafkanga amu yelnge kalisia Fameux se fale kufua pe ale avea. Ala sungi. Kele yo e kalesia ngai lo kele o Samoa le luk mamonga. Luk pakpaki. Kele foi e kalesia luk iki le ngai. Kalesia o i malua ma e kalesia i kanan fou. Aya. Ko avea falsal ngai. Kasi ngai o loku lo amang ia e au lo fai mai. O le manu Samoa masangi o mai ngai. At kala ko inga fai mai Samoa. O fiu e palai. So ia palai so. Ia e kat kong. Lenga mako whaalongor ko ka alonga fai nunga. Malo ka alo. E iko usolo ka alo lipidi. E le aso ko fkoi ma lipidi. A kelo kamiki e ka alo lipidi. Kamiki me Etena Fou. Ia ko Auauna fa malo ia lipidi pe. Na le ko uso ia ka alo li. Fai malu ko faiva. Nga wa ko sa nganga sunga toina. Me le fa lele o kala lei. Lele wa mili fa ka al fa moi. Ula la fo i le penga. La fo i le fu ka wal kala lei ngi yasu. Ka u inga kupu mola. Mo se ayo ngi ka au. Via ilang leo le kua. A fa pesca of. Ia, so liluang e fai si whaafikai. A wanga luenga fai. Fikai kunga iai le sunga toina. Fai masui o le nguloku. Sunga toina, fa malo whaafikai. Message today was powerful tama. Kawa inga kukoi whaku manganga nge kai au. Ia wanga luenga whenga ielu sunga toina.
le kua pulpula keli. Boa pelo malosi le kingo, whaaloa whalenga. Ia wā ngā luenga lo whenga iai. A wā Samoa maungkanga. Le tua malana whautanga. Ia ianga leipei sunga to inam tinana ngā luenga. Whawauri ngā luenga, le lofo le kua. Ia wae mamanga. Vela sunga sulu vai o le kua le laulan. Ia whamanguia le kua le sunga. Mai se ki ngā luenga. Manguia Samoa pok pok. Manguia le kapo inga. Ta mam tina matua. Manguia o ko faiva sunga le coach. Ia malau malanga mau sokau. E me se whangauia. O ko poli. O ko ia si lima. Ka ko woi oi. Radio se vakun ko church. Manguia Samoa. Malfa lalo whafkai.
O le valu suruono o le mātou faavaivai la aonga tāfuna, o nere lakalaka mlewa alele. Ia whaiaenga, i o le rimpo, te mi tōnu ana ua, mana ia lau whore hawa i rimpo le nei vai teimia. Pero mana ia whore au tāwhuna na amata mai. Whasolo maran vaenga ke Alexina ma mlesi vaenga lea. O maroa sui le Warriors. Ia, e mana ia tu mātou. Ia la ngangara whaftai mo le whamaro, mo lunga le rofa le atua. Ua tātou iei, ne yaso tātou mafuta. Tau ia ina ave se au tāua ua. Alanga ina tātou tama, ia whai mata ausa o tau e muisi o whai aonga, ma pule aonga, mo le anga ilumo o tātou aonga, ia le nganganga so atu manu ia tere ne yaso, manu ia fuanga tau au, ia muisi o matu e kalesia, manu ia o matu matua, ia o marolo atu mo le nganga vai whaftai. O mea siri ngā o whaafonga e kua kere na uli ia ngai ui. Mai la o maulunga i. Kafu. Ia, alongo inga na wako yasi oko. Ua rongo fora i. A whaina le hoko, ringa nem kafu mo. Ua, whekalai aku le whionga kia hoa i kai. Whakuri maro kou pa ia maro kou mamano. Ua, saunga o fōri sunga le koe inga. E waku le a aor whakaro whawhiroa ai. Ka ko mafukanga ngai kai au. Ao lele ua oli liva le anganga. O sau le vanga ki uka o mai le vanga kau. O lo mau fo lango le vanga whawa whalau. Maro le wholau. Whawhikari kuku la au. Ia leo ka ko whai kauranga whakasi e ngai kai au. Leong sau ngoa le ki ako ke kai. Leo wa pa ia ma pue lau le ele o le kenga fōu. Ngo ko sumai ka ko whai kauranga whakasi. Ia, wa malanga le mangu saku papa. Ngo le wa whawhale ali seu. Whapea leo se whamkalanga. E waku maru puenga i lau sungal. Ala li pule ma ko sunga i whai aonga. E whapea fōele lau ka alongei. Ngo wale saongia sao kou kau mawhikanga. Au leo saongia le sungal koe inga ia ai lama le peai. Ma le whalekua ki ngāna renga ia toris le iaku ko whaiongo. Se sele i whakau waa lea wasa ko kau kenga leuli. Leo saongia le lua awheka la. Koe lau sunga le ripule. I lau whekalenga sa la vea. Ia. Nang whaukuanga e waku ia kou kamaia. Ono ko asu mai makara mai. Ele o ko wale koe ka o ko le aonga maurunga i ka funga. O ko le aonga maurunga mai Amerika Samoa. O le o ko ko veinga le fuwa Amerika Samoa. E mea lo suane ko vanga ma le lukenga. Le fio fo el pesquero se ngake ma fekale ma le fonga fekala yo ma ko asui. A le fio ngale. Famasingo mo fiso famasingo ngol ka fakolo ngal ka ko malo. Le o ko suman ka wa. A ka po inga mau. Sunga i whawhenga inga mo ko makua. Rai alo wha muli mai whangoa. Kui ku ire muli panga. Inga ia mangui au ko whaiva. Ia ko mangkua le malo mangi au. Ia ko loanga malo fia fia. Ia sisiri inga o ko whaia inga kausa fia. Ia, le mako kua lalo. O ko mamanga, ko sunga e whaiaonga.
ia mangui o kou whaiva. O po e whaile ngā kai whale. Ia whakukua o kou whoe. Ia whaia i ngāri sa viri. Ia mangui ane lau kou wara whaiva. Arofa lea kua pui pui lau kou soifua. Ia oa nge Iese se mangua i malai pe a whai kāronga. Se kaimi se aso koe kaliu leo ko ia whōrau langa mā. Ai faamoni na sunga koe inga mat whatkua ma le tēna whōri manguia ia soifua. Wa to atu seanga tonu. A wa whoele mawalunga le tātu whainga malanga. Ine to ai mai, sai whoi ma le whaamoe le nei tausanga. A wale, e ngā luenga o le exposure. Ia, sila ma whaapupula mata o tātu whanau le lalolangi tele lea. O lo mātu na nofwai. Sa ili le lumanai o a inga mawhale. Ia ma le talutalonga. A tonu i mawhaila a wala mai le talonga. O le lau o ai le tātu vaitau ma le tai au le tātu whelo inga. O le foila o whaumalanga le tau whaamoe a wale nei vai aso ma lona whaanga solonga. O le au leo le Mojave, ma le au leo le Liberty leo, whaita watu leo le atu ta aloai. E malolosi uma au. E malolosi uma au. Au le titalo le leo, le tatu e kane sia ma le matu tapo inga. Ia saunga le mua o tō whaiva. Ioi, I would like to win, but I rather have your safety. It's more important to me, so you can return back to your parents. Me se le tapo inga fo yo afiu anga manu umale tato ko vana male pa iole Samoa. Ai o mai nao. O le wha moe le lewa yasu male na. Ia o le mātou no nofu atu. O le asu le na te ana mātou no lotu whaatasi ma le visenga nuafe ma le ono whanga itua. O le no o mai le tāpua i whaatasi mai. Pe o le mea nā le mita ele anganga po o whele me whenga soloa i eiri Samoa. A sa patilo whale o le tua. Ma na ile amatanga o le tō vaiaso i a le mātou tatalo. Ia whaawau ina le mana o le tua. Ia o tōu stai whanau i whaiaonga. Ia whapēnana whautauta le lei fo i whaiaonga wā le vā fo i o le talonga. E le faigofie. Ai o tōu tuli vai i le tua i mawairito o manga ma le ato me uma. Sa i elisi whaiwhi autua ina i o le matunu o whangaitua. Nana ia ngā luenga pēna masani i alu e sāvalia nanu. O le o atu la lea le ainga le, o te le whaingoa le taua le ingoa le ainga. La tua le masani lava lea tau le lea lea. La tua le toa ina malana singa o lea sau whaim sanga i mar TV. O atu lea singa le toa ina, siringia, mai le manuia. Ai whai atu ar toa ina, na o le football le sanga i mar tamalea. Alua o le singa lava lea, ai lea liali tonu farsa. No o lo stasi asu. Na tu lor fai auto ina le tu sanga i malatri. Va tu la va ai jo mantena. Ele fa na o to temi o jo mantena so me le au pito silio na ta o le rangi. Ai. Na fai lo le tala to ina. Va yo atri. Ya o le o la wal me sili le lo manuia. Atli ele sa jo mantena e tangu oi e to sa wal fai au to tangu oi. O winga fam talanga. O ni o to ma o se male tua. O ni o tō mamau e se male tu. Po whea le mea fia tino malolosi e o tō tino ma le lei. Por ta alo fo iwa mawai. O ni ngalo le tua le nā e o nu malosi. O tātou malolosi ai. O le tau sanga e valu ea. There was a all-star defensive lineman. O ai lupo leng whameit kala le ia o ai lupo le whaila kusi le kale sia. O ke Alexina tango. Whamei o le defensive lineman ngau ta ua ngai. So a uma. Ke Alexina tango na e alala maitua yo. E tau wheiroa i le leima ke Alexina. O lisi le defensive lineman tau taua. Yeah. And I believe it's in the Hall of Fame o ta funa. Ai o tau manuia. Sala vea. Ta fitoto wala. Tau si le tua o tau. Sau stemi o tatu tue wheiroa i ai lea. Ai lewa wha fonga Samoa. Yeah.
tātou whānau ia, waila malai. Ia istasi, ma whainanga lei, whaailo le alofo le tua. Ia, o i lātou ia, o le tātou ngā luenga whai whaatasi. O se mātou vaivai le nā o to oto atu o to au, ma le mātou tataru, ia whaamanuia le tua i lo o tō mamalu. E ka le sia, whaaftaitele, taitai whono, mamalu le ka le sia, ma lo whaito wha. Ia nenea la o tō taulanga i lo mo le tua. A wā le anganga o le alofa, le anganga o le fsoswani, e pēo na whaatino i nai. E le mawhaiuna o ngofo ngungu le whaaloalo lea, o leo atu vaile o ngā titonu le masina, e lea lavalo o tau mwhai mai, o la o tau singa i le ngā luenga whaaftaia vea ilo, leo whai masui o lo tau lua, e māma moli atu le whaamalo, sanga whaamanuia le tu, o le ngata o le tātou taulanga o le alofa, ai wo o lawe le senema le tātou taulanga tele, i ailanga le leima le alofo le tua, ia a maea, o mai le tātou au, o mai uma tātou, mai pue le tātou ata, ai le tu muli le tātou au, ma ai ala whanga luenga, ma tātou ata, wha muli mai lau tele vau ma le anga sa, ia ia tātou tā penanga, a wale maftanga tūpulanga i le masina fau mo le tala le lei. Sau statement sau noa tua i lera tai pese, leo whai pese, au lea soma le ngā luenga wha aftai, ia ia ta pena ma sau nia le lei pe, ia tātou vi inga mo le tua, manuia le lei vai aso, anga le lei le tua, tau aoina le wha moe moe, ai meisi ai foi o tala ngā vai o lo whenga iai, ia lo whangia e le tua maua le malo lo ina, maua se maola, e tau tua ina ailo o tau finagalo, i le awa tele ma le wha aloalo, ai o la au whaia se tātou titalo, i auna a ngā i mai leo le tātou malanga i pu e le tātou ata wha mulmole. Aua o lava, aua o i lava ne i vi ia le tangata i mea mātou te whaia. Ai mātou pepese fia i a te oe, ono le tū noa o laua fio, o lewa maua i le nei maftanga. Anga le lei laua fio, i le tāpo inga, le fatu o tato, ia na o na mātou whasusu, ai a tupu ola i fina ngalo maloto, o e si la fia le tua le wha moe moe, o le a mātou ta ape, ta talatu le fale, ia a wale ngā luenga o le nei vai aso. Ia leo ina i mātou, o whanau mai la tunu, ia lo whangia le whai ngā malanga mo le lātou wha moe moe. Ia mau ia i mātou nei, whanau uma i le lalo langi, o lo lava manuia ma le file mū lo mātou tama. Le alofo Iesu Keriso lo mātou whaola, a o le maftanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia, nei se i o i le faavavau lava. Amene.
Samoa, Galue Malosi, Auauna, Kalesia ia ua galonga faaleo atu ia tatou tofi le aso momua o mai fiafia o mai fia ongi maungiumi mai koforinga o mai fiafia ka ko kofi le sa o momua ia le sunga le fengainga mai o i mangongo le sunga ia yonga ia pangiangi o ka ko kofi le sa o momua i le faaloalogia ai anga i mai sla vea mal ko au o mai e puer ka ko aka fa mole ia nga mangui ai le o fofanga ko e ngias